Geştiyar demê seredana şelalê dikin, li vêre jî dirawestin û vîdyoyan û resman digirin wek cihekî pîroz jî lê ye, dibêjinê Mizgefta Sileyman Xanê. Ev mizgefte. Selam aleykum cemaat. Spêda boş bira. Hevrike me li ber çine cihekê dî. Ez dibêjinê Şelala Muradiyan. Ez enwanê cihê jî dan me rexê. Dêge me descriptionê de. Heke dinyayek bên seredana wê cihî bikin. Video like û comment û share û subscribe bikin. Dênî ser tiştekê xwîn û dê çîne wê. Taban cemaat tiştekê dî bira. Efrîborê hîn bînin yê beramber cihê me. Efrîbore çî bû nav dêrekî de ev ez heye. Ew xelkê dêrek li ku şêlazê wara dizanin ev ava ya wêrê ye bira. Biro me ser tişta xwe xwar. Dê karê xwe keyin û dê deyne rêkê ema digel me de bîner bin. Bi rastî yek ji cantirîn ciha bû min dîtî. Li vê re av û sirûşt têkel bûyne da ku hemî xem û xeyalan ji bîra te bibin. Werin da pêk ve vê caniya Xwedê bi cantirîn şêwe dirust kirî bibînîn, digel me de bîner bin. Eve berî bigehiye şelala Muradiya şemendefireke ji cûrê karatirîn dibêjinê şemendefira reş ya rejiyê wekî cihekê şînwarî û mêjûyî hêlaye li vêr e. Geştiyar demê seredana şelalê dikin li vêre jî dirawestin û vîdyoyan û resman digirin wek cihekê şînewarî û yê mêjûyî. Cihekê can û serincrakêş e bo wêneyan. Cemaet vê ku vê jî em ê di berevêk ji bilindtirîn cihê di Wanê çîm navê Kelha Wanê û cihekî pîroz jî lê ye dibêjinê Mizgefta Sileyman Xanê. Ev mizgefte vedigerî te ve bo serdemê Dawid pêxember silavên Xwedê lê bin. Îbadet li wê mizgeftê hatiye kirin li wî serdemî. Paşan jî li sala 1534 ê ji layê Sultan Silêman Xanî ve hatiye nûjenkirin û dirustkirin ve. Ji ber egerê bîvelerzan û şerê mêjûyî gelek caran ew caya hatiye kavilkirin, belê li sala 2023 û 24 ê dubare hatiye nîjenkirin û çêkirin ve wek cayekî şînewarî li nêzîk Kela Wanê dihête niyasîn. Geştyar jî seredana wî cihî dikin hem wek dîtina cihekê şînewarî hem jî bo îbadetkirinê. Eger tu kesek bî te hez ji cihên şînewarî û mêjûyî hebin, seredana vî cihî bike, gelek cihên mêjûyî û kevnar lê hene. Li vî re jî em hatîne di mohîka vloga xwe. Ez hêvîdarim ya bi dilê hewe bît. Like û comment û share û subscribe li bîro we neçin. Heta vlogê bêt û vîdeoyê xweştir gehîneyek bi xatir hewe.